Республикада ВИЧ чуғынҷыхтығ кізілер саны ӧскеннең ӧслепче. Пӱӱл 4 ай аразына ла аны чухтырып алған 1164 кізі санға алылған. Оларның кӧбізі наркотиктернең айғасчатхан улус. Че пу наада хорғыстығ ағырығ школаларға читіп алды. Республиканың городтарында ВИЧ-ті 15 паза 16 частығ ікі хызыҷах чухтыр салған. Пірсінің ағырии тойлығ пол парып, сыныхтанчатхан туста ілезіне сығыс килген. Ікінҷізі чоохтасчатхан оолғы азыныбысхан соонда имҷізер позы килген. Паза ВИЧ студенттер аразында табыл сыхты. Ідӧк 20 часха читкелек тоғыс чох пір хыс пу хорғыстығ чуғынҷыхты хаптырып алған. Амды пір ле алҷаас ӱчӱн оларға чуртас тооза нандырарға килізер. Чииттер сағынминча оларны позының хазынаң. Аннаңар олар танызыбысчалар, кемнең, анаң хада хончалар. А ВИЧ-инфекция половой путь тіпче, іди чухча нооза. Паза ікі оол ӱгренчелер средний специальный образовательный учреждениелер. Олар ідӧк половой путьтаң ВИЧ чухтырып алғаннар. Хазых министерствозы хыныс киреенде сизіктіг поларға хығырча. 1 декабрьде СПИДтең тоғыр кӱресчең чоннар аразындағы паза 1 мартта Сибирьде андағ кӱннер таныхталча. Пу хорғыстығ ағырығны хыйыстырар пӧгіннең аймах тоғыс апарылча. Ідӧк орта чуртас оңдайлары сӧбіреде салыларға киректер.